Цинги цо пуланав чи хола, я как баларев, я кӀал кколарев. ВитӀун ккун ватайги ва батӀаго Аллагьасул рахӀмат гъосие кьунилан лъунеб жо гуро. ЛъикӀ вукӀуна, диналъул вацал, хобалда жанив лъикӀ хьвадарав чи. ЛъикӀ хьвадизе ккол. Чиясда къаси вахъине кӀоларила, къад кӀал кквезеги кӀоларила. Дов вугила мунагьазул гӀемерлъиялъ доде ккарав чи. Мунагьазул гӀемерлъиялъ. Гьал руго, диналъул вацал, основной жал чи къаси вахъине кканани, гъос хӀалтӀизе гьаризе кколел сабабалха. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер гӀемер буго, мисалалъе, сордо борчӀизе хириял гӀужалха. Цинги нилъеда ккола цо-цо къоялъ, мисалалъе, доб сордо борчӀанани, доб гӀолебин нилъе, цинги додин гӀоларо доб. Хириял гӀужал гӀемер буго сардал рорчӀизе, щияб гӀидалъул сордо, ГӀарафаялъул сордо. Гьединго дов Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо руго гъура рикӀкӀине кканани, сардал рорчӀизе хириял гӀужал. Къуръаналда гӀемер бицунаб буго, нилъ кантӀизарулел руго ТӀадегӀанав Аллагьас сордо борчӀиялда. Цо-цо аят цӀалилан. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. تتجافى جنوبهم عن المضاجع. Мисалалъе, цоги руго аятал, киналго цӀалиларо. Киналго руго къаси рахъиналде, къаси сордо борчӀиялде кантӀизе гьарулеб жо. Сордо борчӀийила абураб жоги, диналъул вацал, нилъеда ккезе бегьуларо, цинги богол как ахӀаралдаса, рогьалил как ахӀизегӀан хӀатӀада вахъунги чӀунин сордо борчӀулебха. Сордо борчӀиялъул жинди-жиндир даража буго. Ищун дагьаб, кӀиго ракагӀат бай, гъобги бан, мисалалъе, къаси богол как бан хадусалалъ вегана чи, вахъун къасигун кӀиго ракагӀат бана, гъосие гъоб сордо борчӀиялъулъе хъвал. Сахаб сордо борчӀи кӀудияб даража буго. Гъолъул бажарарав чияс саха ищун дагьабха. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, магӀна абун тела, цо чиясул ботӀрода кӀусулила шайтӀан, дол кьижарана мехалъ, долъ цинги лъабго гарацӀ балила досда. Долъ щияб доб абизеги абулила, дуда цебе халатаб сордо бугила, мун вегайила, гьаб нилъ кинадего абураб гӀадинха. Нужеца доб хал гьабе, диналъул вацал, доб къаси рахъа нуж бокьараб гӀужалъ гьечӀи, какил нияталдаха, нужер ботӀролъе команда бачӀунареб батани, жеги заман бугила абурабха. Гъоб буго шайтӀаналъ кьолеб команда. ВорчӀунеги ворчӀун, дос Аллагь рехсананиха, субхӀаналлагь букӀа, цинги щиб букӀанги, цо гарацӀ бичулила, цин кӀиабизе ос какие чуранани, кӀиабилеб гарацӀ бичунила, как банани, лъабабилеб гарацӀги бичулила. Додилан вичун кколила дов шайтӀаналдаса. Дов лъунила, нилъеца абулареха, тирха кӀечарав, активный лъунила доб, досул къаркъалаги активный букӀунила, доб квешлъи, доб къабихӀлъиха, добги кӀвахӀаллъи нахъе унила досулъ. Хал гьабе, къаси рахъанани чиясе бугеб жоха. Ищун дагьаб. Аварагасда аскӀовила цо чи рехсанила, хал гьабе, أنه ذكر عنده رجل ينام كل ليلة حتى يصبح، فقال: ذاك رجل بال الشيطان في أذنه. Цо чи вицанила аварагасейилаха, гьевила сахаб сордоялъ вегулила рогьинегӀан, вахъунарила гъов. Аварагас щибилан абураб, гьев чи вугила жиндир гӀинзунибе щветӀан кӀощарав чи. Нужеца хал гьабе, диналъул вацал, досул гӀодовегӀанлъиха. Мисалалъе, гьанисан щветӀан тӀаде кӀощон. Мисалалъе, нилъее бокьуларо, нилъеде абиха цояс щветӀанила, нилъеца кутакаб гъазават гьабула гьесде данде. На самом деле, гӀемерисел щветӀаби рукӀинеги рукӀунел гъол абуралха. Нагагьлъун гьагъадагӀан Аллагьасе гӀасияб цо сансикъавунха, бащичӀогун, щветӀанцин бащичӀогун. Гьениве цо момент гъосул гӀинзунибеги кӀощон инаб буго гъоб. ГьагъадагӀан гӀодовегӀанлъула чи, диналъул вацал, рогьинегӀан какги бачӀогун вегарав чи. Цинги гъоб даражаялда, диналъул вацал, чан чи гьечӀо. Гъоб даражаялда щветӀаналъе кӀощезе бакӀцин хутӀун батила росу гӀинзуниб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго, кӀиго ракагӀат, ركعتان يركعهما العبد في جوف الليل خير له من الدنيا وما فيها. ولو أن أشق على أمتي لفرضتهما عليهم, илан абун. Хал гьабе, диналъул вацал. Къасиги вахъун, кӀиго ракагӀат чияс бай, гьесие гьеб лъикӀаб бугила, من الدنيا وما فيها, дуниялалдасаги дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдаса. КӀиго ракагӀат. Умматалъе захӀмалъулареб букӀарабани, жинца гьезда гьеб тӀадабилаан. КӀиго ракагӀат буго, диналъул вацал, къасиги вахъун. Мисалалъе, ищун халат чиясул анани заман, ищун халат босеха, 10 минут ина гьелъ. Вахъун, какие чурун, ресго как бан. Леб жо гьев чиясда гьабун бажаранани, дуниялалдасаги дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоялдаса. Гъоб буго гъоб. Цинги ледиланги гьабун чияс как банани, диналъул вацал, кӀиго ракагӀат. Къаси балебщинаб жо тагьажуд буго, диналъул вацал. Къаси балеб какалде тагьажуд буго цӀар. ГьедагӀанго, мисалалъе, жинде щолеб даражаги босичӀогун, чи кин вукӀине бегьулев? Гъолда нилъеца хӀалтӀи гьабизе ккола, диналъул вацал. Гьединго доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб хӀадисалъул продолжение буго. Доб гьаранщинаб жоги доб сордоялъ, вахъараб сордоялъ досие гьарараб жоги кьолила. Нилъеца анчи хал гьабе хӀадисазул, дугӀаги къабуллъулеб буго осул, дуниялалъул рокъоб бугебщинаб жоги щолеб буго осие. Нилъеца гӀемер бицуна, диналъул вацал, нилъ щветӀабаца ккун ругила, рухӀаца ккун ругила абула нилъеца. Гьанчи модида буго гӀадамазул. Гьесейила тӀаде цӀалдезе кколилев цо пуланасдеха. Цинги гьесие пуланаб жо ккун бугила. РукӀуна харицунел жо гъол гӀадамазда сверухъ. Гъозуни гьерсал гурел гъолха, кколел гъозде тӀаде цӀалдезе. Амма, диналъул вацал, нужецаго хал гьабе, эменги васги эбелги руго рокъор. Ясгиха. Гьасул лъималги гьавги щветӀабаца гурони сунца кквелеб къасицин вахъун бажарулареб? Аварагасул хӀадис бугогури, гъосул бадибе ва гӀинзунибе кӀощолила. Цойги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис бугогури: «إن للشيطان سعوطا ولعوقا وضرورا». ШайтӀаналъулила доб чи чӀикӀиги, чиясде мацӀ бахъиха досда, цинги досде тирщизаби, кинабго жо бугила. Доб кида рогьинегӀан веганани, дов цинги шайтӀанаца унтизавичӀого, дов цинги ХӀурулгӀинзаца массажги гьабунищ дов вахъинавулев, додин веккана. Доб унтула, диналъул вацал. Дол лъималги загӀипал лъуна. Щай, щияб къоялъ шайтӀабахъе кьун ругелъул, сдаватан ругелъул, ма, нойцазда тӀад хӀалтӀи гьабе. Къаси вахъунги бажарулайчӀо, гьавги вегула вуго, гьасул чӀужуги регула йиго, лъималги регула руго. ЦӀалдезе гурел додинал чагӀаде тӀаде кколел, доздасан жаназаду как бегьула базе. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, хал гьабе, диналъул вацал, гьанчи доб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис дугӀа буго къабуллъулеб жо, кутакал. Аварагас абун буго: «رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت، ثم أيقظت زوجها فصلى، فإن أبى نضحت في وجهه الماء». Аллагь гурхӀайгила, аварагасул дугӀа буго. Аллагь гурхӀайгила чӀужугӀаданалда къасиги яхъарай, къаси какги барай. Цинги жиндир росги вахъине гьавурай. Нагагьлъун гьев вахъинчӀонани, гьесул гьурмада лъимги бахъун гьев ворчӀизе гьавурай. Гьурмада лъимги тирщизаб. Гьаб жо, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дугӀа буго къабуллъулеб жо. Руччабацаги гьаб гӀадада тезе бегьиларо. Цин доб турецкий сериалахъ, ялъунани интернеталъурги регун рукӀинчӀогон, цо-цояца гъодин гӀемераб заман биччалеб гӀадилан, къаси росги вахъинавунани, лъималги рахъине гьарун, 15 минуталъ гьеб какги бан, рогьалил как ахӀизегӀан реганани, гьай чӀужугӀаданалъе, рахӀималлагь, Аллагь гурхӀайгила абураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам дугӀа гьелъие щола буго. Гьединго буго бихьинчиясулги. من استيقظ, щив чи вугониги жив макьидаса вочӀарав, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго. وأيقظ امرأته, жинца жиндир чӀужуги ворчӀизарав, فصليا ركعتين كتب من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Къаси живги вахъани, жинца жиндир чӀужуги ворчӀизанани, кӀияцаго какги банани, кӀиго ракагӀат букӀинаха. Гьелила Аллагьас даимго Аллагь рехсолелъа хъвалила. Гьеб буго, диналъул вацал, 15 минут нилъеца нилъедаго хвезе гьабунани. Нагагьлъун кӀвахӀаллъарав чияс, диналъул вацал, ракӀалде щвезе гьабе, доб къаси вахъине кӀоларила абураб мехалъ, доб къаси ворчӀараб мехалъ кьолеб долъ кеп нужее, доб хобалда жаниве мун вегун вугевилан хал гьабе дуца. Доб хобалда жанир регараб мехалъ, диналъул вацал, кутакалда чиясул ракӀги бакъвалеб, кутакалда чиясул татуги холеб, доб мехалъ къаси досу цо дагьабаги жиндаго яхӀ бижинаро дан. ЧӀужуги яхъинайила, живгоги вахъина, лъималги рорчӀизарила. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Абу Гьурайратиде: Абу Зарриде абун буго: «Дур халатаб сапар бокьараанани, дуца гьелъие щибила хӀадур гьабилаан». Къала, гьунилаха, жив хӀадурлъилайилан долъейилан буго гьас. Аварагас абун буго цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб къиямасеб къоялъул сапаралда дуца щибила гьабизе бугеб? ألا أنبئك, мун кантӀизавиларищила, я Абу Зар, доб къоялъ дуе пайда гьабулеб жоялде? Абу Заррица абун буго кантӀизавейилан. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кутакалда багӀарараб къоялъ кӀал кквейила, доб ГӀарасат майданалда даража бахунила дур. وصل ركعتين في ظلمة الليل لوحشة القبور. Дуца къаси вахъун кӀиго ракагӀат байила, доб хабалъ букӀунеб, доб вахӀшат, доб одиночество, доб жо нилъедаго тӀаса ин. КӀиго ракагӀат. Нилъеца, диналъул вацал, гьабулебщинаб хӀадурлъи. Нилъер, мисалалъе босанани, основной нилъ хӀинкъулеб жо ракъоца хвейлъидал. Нилъеца доб вас йикӀа, яс йикӀа, гьагъа яс лъимерха. Нилъеца садикалде битӀулеб, гьаб щайин садикалде битӀулела, цӀехола просто. Развитие цебе ккезе. Бихьулев уже цӀодорлъула, садикалде битӀани лъимер развиваться гьабулелъи лъала дозда. Нужеца щайинаб жибго цохӀо рокъоб течӀеб, гьаб хадуб гъараб лъунарила абула доз. Лъунищха жибго танай, садикалде битӀанай лъимер дуца плюс гьаракку. Гъолдаса хадуб доб эбел-инсуца школалде битӀула лъимер, мадрасалде кьола. Гьаб щай школа-мадрасалде битӀараб? Лъай букӀине кколила дуниялалъул рокъов бугеб мехалъ. Лъай малъичӀогон отдельно тани щиб букӀунеб дозда лъала, лъимер букӀуна тупой, хадуб гъечӀеб, инжитабха. Гьанже доб школа лъораб мехалъ хех нилъеца доб институталда, мадрасалда, гьаниб доба доб лъимер къазабула, доб жо гӀоларила, бахинабула тӀаде эркелал. Кинабго жо, основной жо сундуе букӀунеб, диналъул вацал, нилъеца доб лъимер хӀадур гьабула выживать гьабизе дуниялалъул рокъоб. Жиндего хӀалтӀиги балагьизе, хадуб рукъалде аниги, цинги чӀужу ячананиги, доб семьялъул миллат гьабизеги лъазе хӀадур гьабула нилъеца доб определённо. Ле, диналъул вацал, гьеб жо буго нилъер 50 лет, 40 лет. Гьабщинаб хӀадурлъи гьабула нилъеца лъимадул 30 сон гӀезегӀан. Лъимер гьитӀина, 30 соналъ хӀадур гьабула лъимер нилъеца, хутӀараб 30 соналъ доб берцинан дуниялалъул рокъоб гӀадамазул уровеналда доб букӀин. Доб гӀарасат майданалде лъугьинго гьечӀеб, ахирго гьечӀеб, долде нилъ хӀадурлъунгутӀиялъул причина щиб, гӀузру щиб? Я лъимер хӀадур гьабуларо, я нилъго хӀадур гьабуларо, хӀадурлъуларо. Мехтарал чагӀи гӀадлан рукӀунаха, диналъул вацал. Додин ругонани, доб гӀарасат майданалда кутакалда захӀмат букӀуна. Доб хобалда жаниб ракӀги гъоларо. Къаси вахъунарев чиясул. Доб гӀемер букӀуна, дов гӀадамаца рицунел жо. Лъалелъул гъов, цинги цо пуланав чи хола, я как баларев, я кӀал кколарев. ВитӀун ккун ватайги ва батӀаго Аллагьасул рахӀмат гъосие кьунилан лъунеб жо гуро. Ну, шаргӀалда рекъон, какги баларев, кӀалги кколарев чиясе букӀунеб жо лъаларого нечӀелъун нилъеда. Гьайвила лъикӀ вугила, вихьанила пуланалда, лъидал вихьанила макьилъ лъикӀ вугила. Гъо лъикӀ вугила макьилъ вихьаравги гъосуго даражалъул чиха. ЛъикӀ вукӀуна, диналъул вацал, хобалда жанив лъикӀ хьвадарав чи. ЛъикӀ хьвадизе ккол. ЛъикӀ хьвадичӀони рукӀунар. Гьанже гӀадамаца гӀемер бицунеб жо букӀуна доб хобалъул, жалила пуланаб бакӀалъ лъейила. Цинги цоял цо алъуе раччизе ккола, цоял гьанир хабалалъ, цоял дора. БакӀ определить гьабун букӀуна жидеего рекӀел гъел. Нуж, диналъул вацал, гьенир гъоркьияб хабалалъ лъе, нух рагӀалдаги тӀонкӀги бухъун, гӀадамал хьвадулеб бакӀалда гьенир аскӀор лъе. Нуж дора Салаваталда лъе, рачине рачун БакъигӀалда лъе, диналъул вацал. Гьадаб хабалъ рекӀел гъей гьабулеб гӀамал нилъеца гьабун гьечӀонани, кир лъунаниги гъобго жужахӀалъур дон кӀо. РекӀел гъей доба букӀунеб къагӀидалда рукӀине ккол. Къаси рахъун кӀиго ракагӀат бай, кив вукъана щиб дуе? Основной тӀаса бище, диналъул вацал, гӀемер чи хьвадулеб бакӀ. ГӀемер чи хьвадулеб бакӀ, дица доб Салаваталда, кин лъица кив вукъилан, дица ва Салаваталда вукъин. Щай, диналъул вацал, дун дов хабалалда аскӀосан гӀемер хьвадизе ккола дун машиналда, хъулухъал рукӀунелъул. Дов хабалалда жанир гӀадамал рукӀунар. Дол хабалалда жанир гӀадамал рукӀунар. Мисалалъе, гъов унарев гӀадин жиндирго инсуде ваккизе нилъги унар. Доб Салаваталъул ракьандасан, диналъул вацал, довасан хьвадула къое отчет гьечӀев чи. Доз добасан: «Ассаламу гӀалайкум дарал къавмил муъминин». إن شاء الله إليكم سلاحقون، اللهم اغفر لهم وارحمهم. Ледилан доз дугӀа гьабунани, дугӀа гӀемер щола. БичӀчӀуни, диналъул вацал, нужеда? Доб буго дугӀа щолеб бакӀ. ТӀаса бищизе доб бегьула, бокьаралъур рукъизе бегьула. Нилъ, мисалалъе, гӀемер доб хабалалъе ун бажарулел чагӀи гуро. Цо гӀадамал унеб бакӀа, цо дугӀа щолеб бакӀалъаги, кин гъоб абилев, цо базаралда, цо торговля бугеб бакӀила бахъе, цо дугӀа бугеб бакӀ, додинаб бакӀ тӀаса бищ. Цоги, диналъул вацал, доб къаси рахъиналъул бицуна руго нилъ. Аварагас абула буго, саллаллагьу гӀалайгьи, аварагасул гураб, ХӀасанил рагӀи буго, къаси рахъунгутӀиялъулха, щай нилъ къаси рахъунарел, чияс цо мунагь гьабулила. Дов чиясда къаси вахъине кӀоларила, къад кӀал кквезеги кӀоларила. Дов вугила мунагьазул гӀемерлъиялъ доде ккарав чи. Мунагьазул гӀемерлъиялъ. Гьелъ, диналъул вацал, мунагь гӀемер гьабизе бегьуларо. Мунагь гӀемер гьабунани, къаси рахъине кӀоларо. Къаси рахъиналъе, мисалалъе, доб гӀемераб сабабал рукӀуна хӀалтӀизе гьарулел. Мисалалъе, цо чи къаси вахъине кканани, дос гӀемер квен квине бегьуларо, гӀемер лъим гьекъезе бегьуларо. Досие къаси вахъине захӀмалъул. ГӀемер квенги квананани, гӀемер лъимги гьекъанани. Цоги, диналъул вацал, кӀиабилеб къад цо цӀакъго захӀматаб хӀалтӀи гьабизе бегьуларо. Цо букӀунарха къоца гамачӀ бачун, цо гьадин-додинал жал, гъодинал жал гьарунаниги, чиясда къаси вахъине кӀоларо. Къад цо 10 минуталъ щвананиги, къаде я къалъилелдеха цо 10 минуталъ свадананиги, долъги вегананиха, досие къаси вахъине кумек гьабула. Основной жо буго, диналъул вацал, къад мунагьал гьаризе бегьуларо, доб мунагьал гьариялъ чи къаси вахъиналдаса махӀрум гьавула. Гьал руго, диналъул вацал, основной жал чи къаси вахъине кканани, гъос хӀалтӀизе гьаризе кколел сабабалха. Гьеб буго, чи нагагьлъун вахъине бокьанани, чиясе хӀалтӀизе гьаризе кколел жал. Цоги, диналъул вацал, доб нилъер кидаго гӀадатлъун билълъараб жо буго, доб Рамазан моцӀалъул ахирисеб 10 къо нилъеца мажгиталда борчӀула доб. Нилъеца доб ахирисеб 10 къо борчӀиялъе гӀиллаги букӀуна, диналъул вацал, доб гьанире как базе рачӀайила абула, рогьинегӀан вахъине рес гьечӀев чи вукӀунелъул, диналъул вацал. Мисалалъе, къоца хӀалтӀизе, хъизан хьихьизе кколев чи. Мисалалъе, цо чи вукӀина таксиялда хӀалтӀула. Гьанив рогьинегӀан сордоги борчӀун, къоца вегун гъор чӀоларелъул. Гъос вачӀун, мисалалъе, бащдаб сагӀат къваниги, 15 минут къваниги, цо определённый заманалъги ворчӀун, цинги вегила хагъо. Нилъеца доб сордо борчӀулеб мехалъги гьаниб базе буго, диналъул вацал, тасбихӀалъул как. Аб тасбихӀалъул как, гьеб буго аварагасдасан бачӀараб жо буго доб, долъие чӀезе гьабураб заман гьечӀо. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀаббасиде, ГӀаббас бин ГӀамтӀан, дуе кьелищила дур мунагьги чурулев, мун вокьизеги гьавулев. Дуца гьеб гьабураб мехалъ Аллагьас дур кинабниги мунагьги чурулев. Цебе бугебги хадуб бугебги, бокьун гьабурабги лъачӀогун ккарабги, тӀатун гьабурабги балъго гьабурабги. Гьебщинаб жо дуе кьолеб. Дуца байила ункъо ракагӀат, гьеб тасбихӀалъул какха. Нилъеца гьаниб балеб къагӀидалда, щияб доб букӀунеб алхӀамалда хадуб, рукугӀ-суждаялда «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар»илан абун, гьебги цӀалун, дуца гьебилан абун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб как, нилъеца буго хӀадис цо къокъ абун бицуна. Дуца кӀванани, щияб къоялъ байилеб? Гьедин кӀвечӀонани, щияб рузман къоялъ байила цо нухалъ. Гьединги кӀвечӀонани, моцӀида жаниб цо-цо байила, гьединги кӀвечӀонани, соналда жаниб цохӀо цӀобгӀаги байилеб тасбихӀалъул как. Нилъеца, диналъул вацал, тасбихӀалъул какги бала. Гьаниб гьадагӀан даража кӀудиябха, гьалъул гӀемер руго хӀадисал, гьаб тасбихӀалъул какалъул хиралъиялъул. Къаси рачӀуна нилъ гьанире, къаси рачӀараб мехалъ, къаси гуреб хадица абулеб ахирисеб 10 сордоялъ. Цо заманги чӀезе гьабила, с понедельника, иншалла, понедельникалъул къаси. Нилъер понедельникалъул къасиялдаса сордо борчӀизе нилъеца гьаниб условие гьабизе буго. Нилъер гъоркьисаги букӀана, гъолда цебесеб соналъги букӀана. Гъоба квенги гьабула нилъеца, кванилги букӀуна хӀадурлъи, нагагьлъун рогьинегӀан чӀолев чи вугониги гьечӀонаниги, кофеги, сахаб рекъей букӀуна, рачӀуна гьанире нилъеца тасбихӀалъул как бала, тасбихӀалъул какги бан, цинги хутӀараб заманалъ, диналъул вацал, цояца зикру бачуна, цояца салат битӀула, какал рецӀула цо определённыяца. Ну гьаб 10 къогӀаги, диналъул вацал, соналда жаниб нилъеца гӀемер кутакаб гӀибадатги гьабуларелъул, гьаб 10 къоялдегӀаги цо кӀвар кьезе стараться гьареха. Гьарунани нилъедаго батулеб жо буго. Гьарунани нилъеда. Гьаниб 10 тасбихӀалъул какги баккула гьесул гьеб заманалда жаниб. Гьединго цойги-цойги гӀамалалги раккула. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб тасбихӀалъул какалде кутакалда кӀвар кье. Ахирисеб 10 къо нилъеца гьаниб борчӀизе буго. Цойги, диналъул вацал, доб нилъеца доб гьаниб ифтар букӀуна организовать гьабун къаси мехалъха. Доб цо кӀудияв, нилъеца доб основной щай букӀуни ифтар организовать гьабун, Рамазан моцӀалъ гӀаги доб маркӀачӀул боголалда гьоркьов чи машгидалда чӀезеха. Цо кӀудияв валияса цӀехун буго: «Дуца гьаб дуниялалъул рокъоса щибин бищилан тӀаса?» Дос абун буго: «Жинца кӀал кквейги, гьеб маркӀачӀул боголалда гьоркьоб машгидалда чӀейги бищилани». Гьас абун буго, гьасде абун буго, нагагьлъун гьезулъа цояб бищизе тӀамуни кинабин бищилан. Гьас абун буго, маркӀачӀул боголалда гьоркьоб машгидалда чӀей бищилани. Гьеб кӀиябго гӀушха. Гьанчи гьеб жо нилъеца гӀемерисев чияс борчӀизе тола. Цо щвараб жогӀаги, диналъул вацал, гьаб гӀумруги халатаб жо гуро, нилъеца кквезе ккола. Гьелъ, диналъул вацал, кутакалда кӀвар кье, 10 къо буго хутӀун, жинда жаниб Лайлатул 10 щибха, 10 къо хутӀаралдасаха жинда жаниб Лайлатул Къадр бугеб хирияб сордо буго. Гьеб сордоялде тӀаде кканани, нилъер гьабураб дугӀаялъе жавабги нахъ чӀваларо. Нилъеца гьединго гъоб 10 къоялъ щияб сордоялъ дугӀа гьабизе букӀуна. Цинги хӀажат тӀубайилан Аллагьасде гьаризе букӀуна. Гъобщинаб лъикӀлъи дандеги къан, гъоб 10 къо, мисалалъе, соналда жаниб цо леб жогӀаги чияс жиндиго 10 къоялъ вачӀине кӀвечӀонани, цо къоялъаги вачӀа цо сордоялъ, цо сордоялъ кӀолев, кӀигоялъ вачӀа, цо жиндирго состояниялъул хал гьабеха. Жиндирго состояниялъул, амма, диналъул вацал, къаси расгиго гьабичӀогун, чӀей сордоялда жаниб кутакалда беццун гьечӀо. Аллагьас нилъареги доб къаси рахъун гӀибадат гьабулелъаги, гьединго доб къад кӀалги ккун гъазават гьабулезулги мухъилъа гӀарасат майданалда гьареги нилъ Аллагьас. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Бого как-то хадурго.